Chinthong constituency arlo ke-ongdung BJP klembang atum sorkar along kacherap lok mate sorkar school along klembang atum plengset aphi ta Karbi Anglong Autonomous Council Education asaikam ahin pen kelangding abangke ove kimi lo kacharli klimsomar atum aphan kepanahok aphan chot asonsi nangmandetlo. La amohor kepaklang bangphli amen lake Raju Bhattaroy, Manoj Chetri, Krishna Rana lapen Bijoy Tamang, la bangphli atum ta BJP asong kepangtangji aphan keklemsip abangphu atumlo. Raju Bhattaroy lake BJP West Karbi Anglong District Committee along chunbang. Manoj Chetri lake BJP Chinthong Mondol Committee along dunmaiphu. Krishna Rana lake BJP Chinthong Mondol Committee along chunbang lapen Bijoy Tamang lake BJP Chinthong Mondol Committee along klembangphulo. Bonta la bangphli atum ahok pen kopilo keklem nanglitum chinima Karbi Anglong Live kelang arat atum? Ahok, Raju Bhattaroy alangli lake Dhaniram Memorial School along lo thanbang. Kedamtang ningkan phli pen methang school ahem along lo kethandamji kalisi BJP rat chari asong alongsi pidong apu kalakha asaisi klemponlo. Lasonsi Manoj Chetri lake Umlapher High School along chowkidar. Alangli ke school along bell kethengdunji alar abangke BJP asai hem alongsi bell thengdun ronglo. Krishna Rana lake Umlapher High School along kerani, alangli abangke school ahem along ason ason ketok kelang nangji alar abangke BJP rat chari asong alongsi BJP abangphu abangphi aphaisi lakhadun ronglo. Lapen Bijoy Tamang lake Jatalong ME School along thanbang. School ahem along lo kethandunji kalisi BJP asong kepangtangponji aphansi than ronglo. Raju Bhattaroy, Manoj Chetri, Krishna Rana lapen Bijoy Tamang atum school along arpu do pu chinidet aphi ta BJP asong along kacherapdun pen school ahem kapachedam vangvepin abangke Chinthong along kacharibom MAC kachini avedet ma? Lapen anparta Raju Bhattaroy aphan BJP West Karbi Anglong District Committee along chunbang arpu kepekpon ke BJP West Karbi Anglong District amaiphu Rodip Ronghang ahin pen kachini avedet ma? Doctor Tuliram Ronghang Karbi Anglong Autonomous Council along EM mandet pen non Karbi Anglong Autonomous Council along CEM nangmanthudet aphi ta alangli akemang abangke quality education. Jongsi school thanbang atum aphan rat chari asong along pon-et amat rat chari asai amo paklem rong amat school ahem along aningkan ningkan pachedamde pulote halabangso school along lo charli osomar atum quality education nangman unji ma? Raju Bhattaroy, Manoj Chetri, Krishna Rana lapen Bijoy Tamang atum ke sorkar athanbang atum saide pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang kachini dolo ma? Jongsi kachini dolor pen thangnat akangsai ave pulote sorkar atum ahin pen ove kimi lo charli klimsomar akai panohok asonsi nangmandetpo. Jongsi CEM bangso aputhak thangnat kachini avelang pulote chinidet pen aphi CEM Ronghang pen labangphli aphan voreng anghoi pen ingthan haiji ma? Jongsi haihe pulote maithai along kaningjever quality education nangji pu alam abangke lam jongjongsi nangmandetpo. News report, Karbi Anglong Live.